Tonzang lam hi mipi le midang nih theipi lem loin voi 11 kan kap aw zo. Voi 11 kan kap aw zo. Voi 11 kan kap aw zo i tuna panga nih hma kan pu. Hliam kan tuar. A na tuk lomi hliam kan tuar. Cun CDF Tonzang ihsin le CNA pakhat nih nunnak liam. Ziang ruangah kan kap awk timi hi mipi nih kan theifiang a ṭul. ZRA Eastern Command nih kha kum khat sung pinsin hmuh a nei i Tonzang lakkir sal an tum. ZRA Eastern Command lawng si nawn lo, Manipur um ZRA tiangin an ra tel i voi tam tuk in ra nor ruang i hi kapawknak a suakmi si. Cun fiang in kan hei sim le ZRA hi BGF hrangah Kawl ralkap nih a pin sin i ZRA kuzale pawl le Kawl ralkap kha tu thla ni 20 ah Naypyidaw an tong awk. Pau Lun Minthang te, Pau Minthang te pawl thawn an tong awk i ZRA hrangah kha tu thla sungah tu thla sungah kha Tedim ah helicopter in Lenekhe an an pek. ZRA hruaitu le pawl le Kawl ralkap pawl kha Tamu lam ah voikhat tong a sal ding in an pin sin awk. May thla May thla ah Naypyidaw an tong awk sal ding. Tu cu khami tong awk lawng si nawn loin ZRA hrangah thazaang pek ding in kha tu ni hnih khat liamta kha Cikha ah helicopter a ṭum. Ral ralthuam le yangkim a thlaksak. I Manipur i ummi ZRA Special Squad an ti pawl tiangin kha an rak tel i inn ah 200 hrawng thawn kha in ra nor vivo khami um vivo nak ah kha hiti kaponak a suakmi si. Cu lawng si loin kum khat sung an pin si nak ah hi ZRA nih hi drone 12 tiangin an ra hmang thei. Drone 12 an nei. An drone rennak pawl hi Ngalbual ah pahnih um khi aw mipung in kei zoh ta ding. Tuipi an tinak ah pahnih, Kamlai ah pakhat, an pahnih khatin kha hmun kip ah drone pahnih pahnih in an ret i drone in in nor. Na takin drone in in nor. A hlan vek i daite um men thei kan si nawn lo. Drone thawn in nor nasa. Drone 12 an neih. Manipur Special Squad an timi pawl hi Assam Regiment suak pawl nih an usawng an commando pawl an si. Kha pawl kha 54 an ra tel. Cun Manipur ummi pawl thawn kha tawkfang cun 200 ṭha an si. Tunai ah Tikha le Tonzang karlak ah Tamahali ambush an rak tuah. Video tla tampi an rak thlah. Hana kha CDF Tonzang pahnih le CNA pakhat nih nunnak an liam. Meithal tla an lak ngah. Ambush an rak tuah. Video ah tla tampi nan hmu ko ding. Khami pawl kha thuman mi si. Khatin kha Tonzang lawng si lo hi na CNA umnak lentlang tiang in kha ranor an tum i tu le tu in ranor ringring ruangah khami khami kapok kan si ti kha mipi nih theifiang hmaisa ṭul. Cun ah cu a hlan vekin ZRA kha zoh men thei a si nawn lo. Kawl ralkap nih nasa tukin bawmhnak ralthuam an ṭulmi paohpaoh a chap. Ka hmanh ah kha kha lawng si hrih lo. Tu ah ZRA ZRA hrang i a ṭulmi ṭika bulletproof lukhum drone pawl kha Kawl ralhrang thawn a ṭuai reromi civil NGO pakhat feh khami hmailaknak ihsin kha ZRA kut ah pek thlen an tum Kawl ralhrang nih. Cule ZRA le Kawl ralhrang komawk in Tedim myone sung le Tonzang i CC ralkap pawl kha sisingi napi in tuah an tum ruangah hi vek a thlengmi si. Pathian zaangfahnak ah khavek pawl kha kan thei cia hmaisa ruangah kan rak kham vivo i tum cu za ah za a hlawhtling thei hrih lo. Cumi ah ka rel duhmi cu Tu operation hi Tamahali kaihhruainak i feh reromi si. Tamahali hrangah budget tuni tiangin chiahsakmi um hrih lo. Feh tlung um iangkim kha Tamahali le kanmah le PDA le Tonzang CDF Tonzang nih kanmah le theitawk in kan zuam reromi si. Ṭha te i kan kilveng i ṭha te i pinsin hmuh kan nei lo le CC nih a uk ciami Tonzang le pawl khi kan lethluat sal thei dinhmun ah tu hi kan thleng. Zohhmanh nih an ra sigunsa fawn lo. CC sungtel ṭuan pawl nih an ra sigunsa fawn lo. A um ciami te thawn kha a ngah dandan in hna kan ṭuan rero hrih. Nain kanmah kakuai ṭhana lam ah a ṭul vekvek cu tarin kan puh ṭheh ve ko i an rak pinsin ding ah ka ruat. Tu dinhmun ah cu Tonzang lam ah Tamhali cawlcanghnak ah tla siseh, PDA tla siseh, CDF Tonzang tla siseh, hi lam ihsin backup tu le kilvengtu kanmah tla siseh, tampi harsatnak a um. Harsatnak a um bikmi cu thil dang a si lo settuai i tu ah Tonzang hi a caancaan ah Ooredoo fung in kan biak awk thei. Hi lam Tonzang le Cikha karlak ta pawl thawn cu a settuai kan nei thei nawn lo. A chingmi i thil a ṭulmi kan tuah le kan thil timi pawl kha a har zet. PDA nih Starlink an nei. Thil a ṭulmi kan bawm awknak, ration kan pek awknak ding ah kha thuṭhimnak ah Tonzang nih i ummi ṭanhmahali nih a karlak i ummi kan ralkap pawl an biak thei nawn lo. An biak thei lo tikah PDA nen an biak thei le PDA, PDA sin ṭasin simsal a ṭul. Silole Tonzang le a karlak i ummi pawl ralkap pawl biak ding kha ṭasin ṭasin. Hi na ah kannih ka hnen ah an ra sim. Ka hnen ihsin a theih dandan in ka contract sal tin kha chin a ching ne taping i kan thil tuah dingmi ah har zet. Ei in le iang khi ralthuam kha cu mah le cio ah amah a tawk ding kha cu kan nei ve cio hri. Cu hnak hmanh in a pawimawmi a ṭulmi cu Tonzang i ummi ṭanmahali a karlak i ummi lungchung i a langmi le a karlak i ZRA rak lut suaknak in ra nor ṭheunak pawl i ummi nih Starlink tal maw an nei thei lo le cu setuai ah kan harsa tuk. A chingmi tarin pu awk dingmi a ching ne taping i tuah dingmi thil tampi a um. Khami tikah ṭul lo ah a caan kan rei ringring. Khakha a hmaisa bik i harsatnak kan tonmi si. Cuvekin ZRA drone kha a sinminmi kanmah TC nih a hmangmi a sinminmi drone a si hri lo. Agriculture drone meter 200 lawng a zam theimi kha software an thleng i meter 600 tiang zam theimi drone tum pawl si. Kha pawl kha kha pawl kha kan kakuai theinak ding le kan thlaksak theinak ding kha a rang lam in a ṭul. Khami an drone hmangmi kan chiatsuahsak ṭheh le cu an tummi Kawl ralhrang thawn tla rak ṭuai aw sehla harsannak um lo ding. Cu vekin tu cikha ah helicopter nih a thlakmi hi yangyang si a thlakmi ti kan confirm tum rero lai i khana ah Kawl ralhrang nih drone le thil dangdang a bawm le cu CC ralkap hrangah harsatnak tumpi kan tong ding. Cucu mipi nih kan theihfiang a ṭul. Anmah inn aa tum hlan le Kawl ralhrang thawn i Thusit in tuah thei hlan ah a chingmi i hihi kan phiat ding thei a ṭul, kan siatsuah thei a ṭul ti kha a voikhatnak ah ka sim thei tawk si hrih seh ka lungawi. ZRA kan ti tikah mah le Chin le Chin Zomi do awk vek ah kha kan Chin mipi pawl nih an ruat ṭheo i ZRA le Kawl ralhrang kha a bang awk ti kha kan thei fiang a ṭul. ZRA a rak ding thawk in tuni tiangah kum 20 leng ah Kawl ralhrang thawn voi khat hmanh an do awk dah lo. An do awk dah lo lawng si loin an rak ding thawk ihsin tuni tiang ZRA hrangah ralthuam Lenekheyan Kawl ralkap nih thawngpang a pek. Cuvekin ZRA nih an kilkhawinak ram hmuahhmuah ah bing luat luat lat lat in bing an cing. Khami bing in kha Yanpungui an hawl. Hoihnak ah paoh Tonzang kan ting hlan cu Kawl ralhrang sakhan ah si le ZRA le Kawl ralhrang kha an um tlang ringring. Tu cu a hlan hnak ihsin kha thazaang kha ZRA chap i ZRA thazaang thawn Tonzang myone kha ralak tummi an si. Khakha fiang tein kan thei fiang hmaisa a ṭul. Cuvekin Tonzang ah CDF Tonzang cun myone ah Tedim PDA tu i thusit in rak sin reronak pawl kha Tedim myone i Tedim PDA nih an uknak khua pawl le CDF Tonzang nih a uknak khua pawl lawng kha si loin Tonzang kha thusit sin an ra tum thlang. Kharuang i hi vek thleng kan si. Khami tikah kha ka rel duhmi cu Tonzang myone sungah CDF Tonzang an um. Cikha kha kanmah nih tisualmi pakhat kan neimi a um. Tonzang Cikha myo kan ting tikah kha Cikha ah kha Chinland Kongsi ralkap tantak kan nei lo Tonzang ah lawng an um. CDF Tonzang nih Cikha kha a rak ṭhingchuk thei ve lo. Ya ti le Manipur thawn an nai tuk tikah kha anmah thazaang in kha an kilveng thei lo tikah Cikha ah kha a chi sai in thil an rak tuah i cuvekin anmah le mipi ah khuakip ah Khat ah ZRA ṭhokhantu le CDF ṭhokhan CDF Tonzang ṭhokhantu Tedim myone sungah cu ZRA ṭhokhantu le Tedim PDA ṭhokhantu khat ah kha tawat tawat maw kha vekin kha an um. Cun khuahrek khat ah cu PDA ukmi khuahrek khat ah cu PDA mi Tonzang lam ah tla ton CDF Tonzang lawng a ṭhokhantu tiin kha a khua khua in an um ve. Cu vekin hi lam nih an iang lomi Manipur kiang thawn ramri kiangkap ah cu an ṭhokhan maw ṭhokhan lo maw ZRA nih a uk tikah kha ZRA mi le sa vek ah an cang. Kha vek tete kha rel ding ah cu i Anmah le mi le sa cio anmah ṭhokhantu cio cu an nei nain tu i kan feh kan tlawng kan tlungnak ah thawk ah ZRA a hua tukmi kha tawkfang an rak um ringring. Thuṭhimnak ah Ngalbual Ngalbual khua Ngalbual khua kha a tuan ah ZRA ṭhokhan tukmi khua an si. Tu ah cu an khuapum in kha ZRA kha a hua in an hua i Ngalbual ah ummi ZRA hmanh kha tu an ṭhawn awk. Ia ti le an hrangah a lungchuk nawn lo. A tuan lam ah cu Ngalbual khua ah drone An ret i khami sin kha Ngalbual i sin kha drone in bom in ra thlak ṭheo. Ya ti le Ngalbual khua an khuapum nih an ṭhokhan nawn lonak cu Ngalbual khua ah an um i drone team kha nan ret i kha nan sin drone in bom in ra thlak ṭheo i khami hrangah kha Ngalbual khua ah kha curfew an tuah. Zan nazi India zan nazi parian hnu a leng suak an siang lo. Khami ah Ngalbual khua i ZYA mino pawl kha an duty tir. A duty tupa a tlung kha a duty a thei a tlung kha zan nai India nai pariat a luan zo tin kha an kai i dalan ah an pui an vuak. A pa nau nih a nanmah hrang i duty mi si cu ti ṭha te va sim kha a pa nau tla kha an kai lai lai i an pahnih in an vuak that. Ngalbual khua kha. Kha tikah kha cu Ngalbual khua nih kha ZRA kha huai nan hua tuk thlang. Kha vek tete kha khoi khuakip ah tla ZRA nih an rak hawi le an rak tina tuk ruang i khuakip ah ZRA duhlotu kha kanmah in bawmtu kha an um ve ringring. Khuahrek khat ah cu in bawm duh hmanh bawm ngam lo ding khop in an uk betmi tla an um ve ko. Khatin kha a fiang thei ko lo maw? Cun pakhat ka rel bet duhmi cu tu ah kan kap awk phah phah reronak pawl hi Tedim myone sungah cu PDA nih a controlnak pawl si kan kilvenpi vivo. Cun Tonzang myone cu CDF Tonzang nih a ukchungnak pawl si. Khakha theihtawp in Kawl ralhrang le ZRA nih an lak kir sal lonak ding ah theihtawp in tu hi kan kap awk, kan kham awk, kan nor awk rero si. A caan le annih nih in rak nor ka caan in nornak kha a caan le kan nor kir sal. Cun anmah nainawk theinak ding, drone an rak ret theinak ding pawl kha kan ṭhingchuk tum vivo i khatin kha mai cu kan nor rero. Nain drone kha napin an rak hmang ve tikah hlan vekin cu ol lo. Khakha cu phe ding a um lo le sih a hmaan te a si. Cun kan nor ne deuh le Manipur lam ah an tlan kai lala. Thupṭhimnak ah tu tinan an peknak pawl yang lo tla hi pha lam ah Mizoram lam ah an kai dei. Hnalan lam ah an tlan dei. Chin motor in an ra lut sal ti si. Khavek kha an cangvai dan si. A hlan vekin ZRA Eastern Command lawng an si nawn lo. Tu cu Manipur ihsin an special squad ti pawl tlan thleng Manipur in hi tam ngai an thleng. Cucu lesi kan ani tha si. ZFU nih hi cu an bawm lo ti cu ka fiang. Nain Zomi le Zomi kap aw lo dingin tiin CDF Tonzang tla siseh, CDM Siyin tla siseh, PDA tla siseh, ZRA tla siseh, ZFU tla siseh, USA an hruaitu le pawl, an pastor le pawl nih i An hngihnaimi cu nan thei cio ko ding i an hngihnaing i CC ralkap cu Kawl ralhrang thawn a dangnak a um lo ruangah CC ralkap cu kap ding mah le mah cu kap aw lo ding tiin an hngihnaing awknak a um i cun ah kha CDF Tonzang le Tedim PDA nih cu an lekhan lo. Ṭha tein an rak el. Cun ZRA le ZFU kha cu komawk ding kha cu an duh lo veve. Nain mah kap aw lo dingin cu cahna par i official i ngan vek si loin remawknak an tuah. Khakha cu kan theimi cu si ko. Nain evidence um dingin kha cahna par ah sa cheuh tuah cu an si lo. Cun tu dinhmun ah ZRA lam ah ZFU nih an bawm ti cu a um hrih lo. An bawm hrih lo. Anmah ZRA tu sawn nih pakhat khat iang lo paohpaoh ah ZRA nih in in bawm ruangah kan lungawi ti vek kha an ngan ve rero ṭheo nain a tak ah cu a si lo. Khakha cu ka fiang ko. Ka fiang ko. Ya ti le ZFU lam nih kha Kawl ralhrang do ding in an nor ve. Annih nih an duh lo i komawk cu an komawk lo nain mah le mah kap aw lo ding in cu hnatlaknak cu an nei. Khakha cu kan fiang ko. Yang si le tla CC ralkap thawn ral kan do vivo ding a titu cu CDF Tonzang te pawl Tedim PDA pawl maw khi pawl nih kha cu khakha an el dan cu si ko. Khakha yang hman phe ding um lo ya ti le anmah an hngihnaimi pawl a hngihnaingtu pawl tiangin kha a nen ah ṭasin in in sim amah hngihnaing yang lomi PDF hruaitu le pawl nih tla direct in in sim ko. Keimah hi nai pahra ah Kawlram nai pahra meeting ding ka si i reipi ka to thei nawn lo ding i meeting ding ka si tikah khakha ka hei rel cia duh i tu ka rel duhmi cu tu ah ZRA nih a rak nor reromi pawl kha CDF Tonzang nih uk ciami le Tedim PDA Tedim PDA hi tu le tu ka rel ṭheo nain mipi nih hi cutluk in an fiang lo i Tedim Myo Council tiin Chinland Council i member thar si. I tuan in kha rak pupawng reromi Chinland Council tang i femi an si nain i an si cia i tu hi Chinland Council ah member thar an si. Khakha mipi nih kan fiang a ṭul. Tu i kan kilvenpi reromi hi Chinland Council tang i a ummi ralkap pawl le an ram kan kilvengmi si. Tu kan nih kan va bawm reromi tla hi Hualngo ram sung si lo. A bawm ding i a ratu si ralkap hi kanmah lawng kan si rih. Tedim PDA le ton CDF Tonzang CNA Ṭamahali le kanmah lawng nih kan kilvenpi. Cu lawng si hrih lo. Mah le budget, mah le eidin, mah le ziangkuan in si tu hi kan cangvai rero. Hoi nam hman in a ra lo. Ei eidin tiang yikha tiang in mah le cio kan tuah. Tedim PAD nih PDA nih a kuat theinak tete pawl an rak kuat. CDF Tonzang nih a kuat theinak tete an rak kuat. Cuti lo cu kan feh kan tlung CNA ralkap rak chammi tla Victoria sin keimah nih kan hmuak khan lam ah ka kuat sal. Kawlngam ram leng ah lawnglawng si tu hi kan cangvai. Khakha ia ti le Chin Amyotha si Chinland Council tang in hna ṭuan reromi kan si. I Tedim PDA pawl umnak pawl an ra nor ding pawl kha kan ṭhengcho kan kilvengpi an ra normi kan khampi. Tamali le kan nih nih cu ve kan CDF Tonzang kan bawm kan khampi. I Cikha kha tuan te kan lak ciami si. Cikha ralkap kan to lo ruangah hi vek thil a cangmi si. Khakha kanmah lam aa ne chiat kan rak ruat lomi si. Tuah cu har lam ma pupui te mi cu cikha cu na bia lakah. A tu i kan dinhmun vekin cu anmah tu sawn nih Kawl ralkap nih bawmnak in phusit sin in tum i nikum lam i sin kha fan an hawl rero i dollar ting hnih lai an ngah ve. Khami i sin kha Tonzang nih kan ting sal ding ti le tui le sih a ummi PDA pawl thingchung nemi pawl kha kan lak sal ṭhe ding ti i ra nor in si.